Siap-siap! Bukan sekedar balapan biasa, karena akhir pekan ini, adrenalin bakal tumpah ruah di sirkuit Brno. Lintasan legendaris sepanjang 5,4 km ini bakal jadi medan tempur para rider MotoGP. Suasana makin panas, ribuan fans siap membakar semangat di tribun dan paddock penuh tensi tinggi dengan comeback-nya Jordan 2024 di seri Brno. Siapa jagoan kamu? Apakah si Raja Sirkuit bakal mempertahankan tahta atau pendatang baru bikin kejutan? Catat tanggalnya, 18 sampai 20 Juli di sirkuit Brno. Jangan lewatkan, karena ini bukan cuma balapan, ini pertempuran. Follow sekarang buat update race day, highlights, dan info menarik seputar MotoGP. Gaspol follow!